Бюгюн биз Юсуф, Ижаланы Юсуф бизни чакъырып, келгенбиз. Юсуф, не ючюн, не ишледик биз бюгюн, магъанасы барысында бир хапар айтсагъыз а бизге. И былайда Хурзукда тёнгертке юйлелле была. Тёнгертке юй деген орусча срубный дом. Была буруннгудан бери сюелелле. Хар бирине эм азы бла 100, 200, 300 джыл болгъанла барла. Бир юйню айталла, 400 джыл болгъан да бар дейле. Сора кёбюсюне адамла джашамайла. Оюла баралла. Къайдам, биз излейбиз эм азы бла бир юйню джангыртыргъа, сора бир агъачдан этилген къуру бир тирмен бар саулай миллетибизде. Ол тирменни да былай джарашдырыргъа, Аллах айтса, кёзюбюз къарайды. Былай ата-бабаларыбыздан къалгъан бир джукъ болурча, былай эсгертмеча да, памятникча. Аллах айтса. Аллах айтса, былай миллетибиз бирлешип, ама быллай юйню джангыртып, реставрация этип, быллай юйле саулай Кавказда джокъду башха миллетледе. Къуру бизде бар. Сора эм да Скандинавия деп барды. Норвегия, Дания, Швеция. Алада барла быллай юйле. Топуракъ баш юйле. Башха миллетле быллай юй ишлей билмегенле. Керти да сейир зат болгъан. Биз былай миллетибиз да бирлешип, хар ким да къошулуп, Аллах айтса, къошулугъуз, аланла. Аллах айтса, сау болугъуз.